Indiyar mazé añárar zedún Ruáingga báiyain ókkol asé, ítararé bóle Indiyar ziín niki Hindu ókkol asé, ítara sáde dóri dóri aré sáde oin dórai di fura diyaré mari félaibó hon goddé, onorá cúndor gorí fúniso. Ziyán niki Bangladecót ekkán góthona goitté, zibá niki Hindur fua uggúa sáde Kuran Córiforé ohoman goijjé de yíanolla bóli oin dórai diyaré fua íbaré zali diyé. Híyanor harone sáde báiyain ókkol asé, Ruáingga musólman ókkol asé, hítararé sáde fura di félaibó bóli hoódde, onorá cúndor gorí fúniso. बांग्लादेश में खुलेआम एक हिंदू भाई को जिंदा जला दिया जाता है। तुम बांग्लादेश में हिंदुओं को जलाया है, जो बांग्लादेश से हमारे देश में जो रोहिंग्या मुसलमान आया हुआ है, उसको हम जिंदा जलाने का काम करेंगे। Onorá bídiyo bec bec gorí cíyar gorí do, fottí uggúa musólman báiyaine sai faro gorí cúzuk gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Rohingya zati báiyain ókkol beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así, onorar dua borokote. Onorar sámne hás gorí báiyain ókkol dua bídiyo loi aiccí añí. Bídiyo hás gorí onora beggúne fúni saiba báiyain, buijjó né diya. Te onora cúruttu, foila cúruttu bídiyo dahái báiyain, buijjó né diya. Zibá hás gorí báiyain ókkol ki bóli hoilé Bangladecór mazé uggúa Hindur uggúa fua uggúa zolai di félaiyé diya. Te báiyain ókkol Indiyar mazé zun asé báiyain ókkol. Te Hindu zun Indiyar mazé Hindu asé báiyain ókkol, mane Rohingyare, Rohingya zun eçé Indiyar mazé asé, óitarare ki hoó onora hás gorí. Te yíanor mutallek uggúa bídiyo asé eçé, bídiyo ibár mazé. Te ibá onora fúniban. Fottí zon hás gorí bídiyo sai ar oinno mikká cíyar goijjó báiyain, buijjó né diya. Ar ekkán hotá báiyain, buijjó né, bídiyo last foijjonto onora fúni saiba. Aijja news beci bála news, aijja gurutto news báiyain, buijjó né, fottí zon fúna beci zoruri. Báiyain ókkol bídiyo gom lagilé onora like, comment gorí aré cíyar goijjó, oinno manúcor hañsé foóñsai diban. Báiyain, buijjó né diya. Hár zagar mazé onora hás gorí bídiyo foóñsai diban. Añí hoóidde onora beggúne bídiyo saiba báiyain, buijjó né diya, onora tóile bídiyo só, bídiyo mazé onora ki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Cúkuriya, bóut tuáñr Molana sáb tara, mastor sáb tara, hotábattara hoiyé. Allah subhanahu wa taala beggúnor jazaye khair dóuk mor báiyain. Hás gorí fura Rohingya koumoré ekkán message ditam mone hoódde ki zano né mor báiyain? Mui hono beci buzóm, beci zanom, en no. Ikká no buijjó. Mui zeddúr dehómor, zeddúr buzómor, leboijjó lillah, Allar waste lillah, lillah. Koumor musibotor októr maze, koumoré mui sóiyi buli buzi, mui nize sóiyi buli buzi, nizor koumoré sóiyi gán dahái diyé samudde mor báiyain. Mor buzá golot óit fare, lekin mui dehómor de Allah buli sóiyi. Etolla mui koumoré message diyé modde sóiyi buziyóre. Yían ki zano né? Ó fura Rohingya koum ókkol. Rohingyar activist ókkole hók loi dibo, hoilá cúrur maze ikká onora héyal gorí no táikko. Activist ókkolor uore félai di Rohingyar hók loi dibo, en hoiyóre activist ókkolor uore borosa gorí no táikko. Ar duniyai hók loi dibo, duniyair uore borosa gorí no táikko. Mog bagi iyé de asé Rohingya, Rohingya manibo, hé, añára théng tuli boi táki, en hoiyóre onora borosa gorí en gorí boi no táikko. Military hókumot asé Mog bagire duñraiyóre Rohingyare de asé azadi dibo, Rohingyare de asé hók hári loi diyan dibo, yían uore borosa gorí théng tuli boi no táikko. Iíne honikka Rohingyar hók loi no dibo. Há, dibo. Ítarar zorurot zeddúr fore, ítarar faida rakí, muntu rakí, héçe zodi Rohingyar dikkana faida aiyé de endilla óile, gorí diya fore de endilla óile, endilla goríbo de. Iín bekkún zar zar boitta te te faida tuiye. Ítarar faida sára ek kodom uddá no mare. Añí hoi di zedún nam dóijji. Iín bekkún endilla. Rohingya activist loi duniyai foijjonto. Iín zar zar faida te te dua de. Ó bazi ókkol, ó Rohingya mamine ókkol. Age no buzíle ehón buzó. Hók hoiyé de hone zano né? Rohingya hók faibar torika yían ki zano né? Foila cúrur maze Allaye mouka añára Rohingya koumoré diyé de ibá, ibá sonari mouka. Ibá ahéri woktór maze añáralla Rohingyalla, hé, ibá sonari wokt. Ibá golden time. Yían, wokto yían, e niyamot yían Rohingya koumoré Allaye diyé de. Añára Rohingya koumottú yíanoré kodor gorá foribó. Allar diya niyamotoré añárattú kodor goríyoré ettú faida tula foribó. Barbar no aibó mouka, zindigir maze ebbar aiyé de. Añár funa mozin, zana mozin, buijjó né mor báiyain? Beci Rohingya mara háiye, beci Rohingya haça háiye, Rohingya don sompotti hárai felaiyé, gór bari hárai felaiyé, fuain zain hárai felaiyé, maa baf hárai felaiyé, zaga zomin hárai felaiyé. Rohingya Bangladecór zominor uore aijja 8 bosór thambu tole, bazi ókkol. Duniyaiye kessú gorí di no fare, Rohingyar activist e kessú gorí di no fare. Tóile ki gorá foribó Rohingyattu? Moidanor maze aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí nizor hók loi za foribó, ar noóile Rohingya koumottú duniyaittú fúrai za foribó. Ibá Rohingyalla ahéri chance, etolla hoóidde. Allaye diyé de niyamot, yíanoré añárattú niyamot buli buzí, añára Rohingya koum musolman hísabe, Allah, Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar aiyóre, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi, Allahu Akbar hoi, moidanot lamoi foribó de, ó Rohingya koum ókkol, moidanot lamoi foribó de. Rohingya koumor ham, Rohingya zodi nize gorí no fare de óile, honikka Rohingya koumoré kessú gorí di no zaibo bazi ókkol. Yían onora ehón no zainle yó, hé, zanibólla kucíc goró. Kucíc goró bazi ókkol. Hók loibólla kucíc goró, Allah yían modot goré de. Théng tuli boi táile uite loi dibo, uite loi dibo, boi táile Allah yían modot no goríbo. Ó Rohingya koum ókkol, yá duniyattú miti za foribó, yá hók loi za foribó, Rohingya Arkanor zominor girós. Rohingya Arkanor zominor girós. Sure gór, girósore góttun elai diyé de bazi ókkol haçi mari ore. Ende no. Ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko ar. Ibáre activist buzi, ibáre beci buzi, yá buzi. Hé, ibáre hók loi dibo buzi. Hé, kula damaga yá hók loi dibo buli buzi. ICC, ICJ, falana de asé na, ine Rohingyar hók di honodin no fare. Illa hono fare de, Allah fare de. Buijjó né? Illa Allah bade honikka Rohingyar hók loi di no fare. Ó Rohingya koum ókkol, gulamittú azad óibolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Rohingyar aidde nosol nosol, gulamittú azad óibolla kucíc goró, bazi ókkol. Añára mori giyí goi, Rohingya koum rasta rasta duniyar dorbodor ói giyí goi. Rohingya koumore ar honikka kessú gorí dibar nai. Illa Rohingya koumottú nize baze Allah, Allar nobi hoiyé de torikar baraiyóre, Allahu Akbar moidanot lami, Rohingyar hók Rohingyattú lowa foribó, duniyattú miti zaiyum boi, ar noóile miti felaiyum. Niyot íba goríyore. Buijjó né? Ar Arkanor maze zibá fight gorer Rohingyar hókor jomaat, íbar fúañti mili faro, no milileyó, ar dháktu zai, ó Rohingya koum ókkol, zedún tonzim ókkol asó, honikkare gail didde no, hókor uore aiyó, hókor uore aiyó, dúkabazi koum loi ar no goijjó, hókor uore aiyóre moidanot lamo. Moidanot lamiyóre ARSA dile zodi onora ducmon loiyóre mukabela goró de óile, añí ki hoitam? Allar kosom gorí hoitam, añí nize baze onorare support gorí zaiyum. Añí nize baze koumor muúntu onorare declare gorí zaiyum. Hé, añára bekkúnore support gorí. Lekin hókor uore aiyó, juta muta dúkabazir uore no. Hókor uore aiyó, ARSA dile hókor uore aiyó bazi ókkol. Maro moro. Hókolla buli maro moro. Añára hókolla zan diddi. Honikkare añára onniyai gorí de no. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de yíanor bodola añára hókolla añára zan diddi. Añára mariddi. Ducmon ókkol añára marat táikkum, moijjum. Maijjum, moijjum, incállah, biiznillah. Tar baade añára hók loi, ekzon táile Rohingya koum, añára hók loiyóre zaiyum, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoiddi. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rahmanir Rahim. Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor murubbi ól, aca gorí bála asó buli ore. Yiántu añárar Óico Imam sábe de asé ekkán koumore ekkán message diyé. Tarík dekór onora 20 tarík, 12 mac, 2025. Yiántu añárar Óico Imam sábe de asé bout hotá hoiyé, onora fúinno de faijjó dui dinor bútore. Te yiántu Óico Imam sábe ziyán message diyé, Óico Imam sábor hotá óilde, muúmikká 40 dinor bútore de asé uggúa boithók óibo. Boithók íbar maze de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsari, dhoóñr dhoóñr judge ókkole Rohingyalla ekkán fáisala zaibo, ahéri fáisala noóileyo, ahérir agottú ekkán fáisala ziyán goittó sar. Yían goríbar cómot maze onora mani golot nogoijjó, honó problem nogoijjó, sóñçottú sóñço, dhoóñrottú dhoóñr. Sóñço goilleyo yíanore dhoóñr gorí thaniyóre lamba gorí ziyán koumolla óiye yér yían óito nodibo, yían noóibo. Ar dhoóñr goilleyo ziyán óito sar yían noóibo. Étolla koumore message de ki, 40 dinor bútore onora honókkan hórkot endilla nogoríba. Hotá yían icára ki koumor uore goijjé dé? Náki Rohingyar hátiyar dóijje dé tonzim zibá Arkanor zominor maze aijja 8 bosór fán asé. Allaye ítarar hefazot goijjé, zibáre koume, fura Rohingya koume support goré. Náki híbare icára goijjé dé hotá yían? Yar agor hotá ekkán gorí aní añára. Moidanor maze military loi fight gorédde íba ARSA, Mog bagir loi fight gorédde íba ARSA. Lekin military o hókumote giya duniyaiye nosá, Bormar honó koume military hókumotore nosá, illa military support gorédde ín baade. Military r mosola no aiyér. Mosola óiye dé Mog bagi ókkolor. Mog bagi zottót maze Arkanore kobza goijjé, añárar Óico Imam sáb óite loi zedún activist ókkol asé, bekkúne Mog bagir fúañti leththe goríyore Rohingya koumore Mog bagir háte maze dito sail. Aijjó foijjonto dibolla ítara duniyai loi uddúa mili ei cokkor íbar maze. Ki hoiyí buijjó né? No buzó malla Rohingya koum. Añárar Óico Imam sáb óite loi zedún activist ókkol asé, ítarar plan óilde duniyai loi uddúa miliyóre Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli don. Hotá buijjó né yá? Lekin Mog bagiye Rohingyare Rohingya hoi manoiyar bútottu no, maniyó no manibo ítara. Tóile ítara muúmikká ziyán fáisala zaibo, yían de asé Mog bagire honó dhoilla Rohingyare de asé, Arkanor zominor maze Mogor hátor maze tuli diyóre Rohingya wabesta asé, tarár zagat tará zaigói fariban, yían kucíc goríbo diya. Íbar hotáttu buzá zar diya. Hotá buijjó né yá? Tóile yían no fán. Tuáñra ziín Arkanor maze hórkot ókkol gorór, ibá kúli no hoileyó, añáráttu yían buzá foredde. Cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr problem no goríba mani, yar age goijjíla de, hátiyar dóri ókkol Rohingyar ARSA tonzim hás gorí, tuáñra Mog bagire maijjíla de, híin no goijjó, Arkanor maze fight no goijjó. Arkanor maze Mog bagir hélaf fight no goijjó, ibár hotá tuçódde. Buijjó né? Yar baade arekkán hotá hoiyé. Ói Cómon sábe yar age de asé nize baze hoiyé de onorá fúinno. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm de. Yakháin Teddo no hoiyúm. Yakháin Teddo mani añára ibár izzot gorí de endilla mani uçé. Ibáye nize hoiyé de, añí banai hoiyé de no. Hotá bekkúne fúinno, añárar ói Cómon sábor hotá. Mog bagire añára Mog bagi hoiyúm de. Yakháin Teddo no hoiyúm. Aijja ibá ki hoór? Arkan Army hoiyóre hoór. Onottú aijjó de Mog bagi hoiyóre hoón accíl hotá. Ói Cómon sáb. Rohingya koum ebe bekuf óileyo, oba azi ebe duror bekuf niya. Ói Cómon sáb, onorá zeddúr buzór, Rohingya koum ebe duror bekuf buli buijjó de né. Onorá ziyán fáisala zaito sór, yíanor moksód ki, maáni ki, koume no buzé yían thaijjó né. One zibá icára goijjó, ín koumoré goijjó de noó to. Arkanor maze zibá fight gorér, híbare Mog bagile maramari no goríbolla icára goijjó. Ekkuwar